Hi, hello children, how are you today? I'm very well, and you? Very well too? Okay. Bueno, ¿recuerdan que la semana pasada empezamos a ver los animales de la granja? Bien, hoy vamos a continuar con ellos, ¿sí? Nada más que esta semana les tengo una historia muy divertida acerca de ellos. En esta historia participa una oveja, a sheep, una vaca, a cow, participa una gallina, a hen, participa un caballo, a horse, participa un gato, a cat. ¿Sí? Solo esos animales están en la historia. Ah, y me faltaba uno, ¿cierto? Un pato, el duck. Ahora yo les voy a contar un poquito de la historia, pero cuando ustedes la puedan ver, la entiendan. Se trata sobre the moon. The moon, in English, significa la luna, ¿sí? Y the river. River quiere decir el río. Entonces un día, sheep, la oveja, decide ir de paseo. Decide ir de paseo por el river. Estaba con sed primero. Entonces cuando ella está con sed, antes de salir a pasear, toma un poquito de agua del río. Y mientras toma agua del río, ¡ah! ¿Qué ve? La ve a la luna en el río. ¡Ay! Se vuelve loca allí. No saben cómo se pone. Porque cree que la luna se ha caído del cielo. Entonces sale corriendo a buscar ¿qué cosa? Un bote, a boat. ¿Para qué? Para ir a levantarla a la luna, porque la veía tirada en el cielo, en el río. Ahí en el camino se encuentra a cada uno de estos animales que le nombré. Veamos qué es lo que les pasa cuando todos deciden ayudar a sheep, se suben al boat, al bote, andan por el river, empiezan a remar por el river, se tienen que parar para poder levantarla a la luna, que ellos creían que estaban en el río, y veremos qué pasa. Así que ahora vamos a escuchar la historia. Pero antes de escuchar la historia, por supuesto que yo les voy a mostrar una imagen de cada uno de ellos para que ustedes ya lo conozcan, ¿sí? Bueno, ¿sí? Quiero que vean. Primero, el primero que los ve, ya les dije quién es. Sheep, ¿sí? Sheep es la primera que los descubre. En el camino, sheep se encuentra primero a duck. Después, mientras caminan para ir a buscar el bote, se encuentran a cow. Después de cow, mientras caminan para encontrar el bote, se encuentran a hen. Después se encuentran mientras caminan a horse. Then cat. Y the sheep siempre dice algo. The moon is in the river. The moon is in the river. Que significa la luna está en el río. La luna está en el río. Así le dicen a todos los animales. Y todos los animales van a escuchar que se ofrecen a ayudarla. ¿Sí? Hay algunas palabras que van a entender que están en inglés y otras que no. Así que bueno, no se hagan problema. Yo lo que quiero es que ustedes aprendan a decir el nombre de los animales de la granja.
De a poquito les voy a ir enseñando la historia y cada palabrita de la historia, ¿sí? Bueno, antes de la historia, le voy a mostrar un jueguito para que ustedes después lo hagan con su dedito, ¿sí? Y sigan. Es un juego donde tienen que ir con el dedo siguiendo el camino para, mientras van diciendo el nombre del animal, ¿sí? Van a poder llegar al final, ¿sí? Comienza con sheep y después va otro animal, otro, hasta que llega al final, ¿sí? Tienen que ir diciéndolo en inglés, es como un reto, ¿sí? Es como que tienen que saber decirlo en inglés, o sea que antes de jugarlo ya tienen que saber el nombre de los animales, ¿sí? Ahora les voy a mostrar cuál es ese juego. Y después del juego viene la historia. Bueno, espero que les guste y que la disfruten, ¿ok? Bueno, les mando un beso enorme, enorme, enorme y espero que les guste esta historia. See you soon. I love you. I love you, I love you a lot. Los extraño y quédense en casa. Nada de salir, ¿ok? Bye, bye. The moon is in the river. It's night time. The sheep is by the river. The sheep is very thirsty. Oh no! The moon is in the river. I'm going to get a boat. The sheep walks and walks. Poor moon! Poor moon! Hello, sheep. Hello, duck. Where are you going? The moon is in the river. I'm going to get a boat. Oh, dear. Poor moon. Can I come with you? Yes, of course, duck. The sheep and the duck walk and walk. Poor moon. Poor moon. Hello, sheep. Hello, cow. Where are you going? The moon is in the river. I'm going to get a boat. Oh, dear. Poor moon. Can I come with you? Yes, of course, cow. The sheep, the duck, and the cow walk and walk. Poor moon. Poor moon. Hello, sheep. Hello, hen. Where are you going? The moon is in the river. I'm going to get a boat. Oh, dear. Poor moon. Can I come with you? Yes, of course, hen. The sheep, the duck, the cow, and the hen walk and walk. Poor moon. Poor moon. Hello, sheep. Hello, horse. Where are you going? The moon is in the river. I'm going to get a boat. Oh, dear. Poor moon. Can I come with you? Yes, of course, horse. Meow. Can I come with you too? Yes, of course, cat. The sheep, the duck, the cow, the hen, the horse, and the cat walk and walk. Poor moon. Poor moon. The animals get a boat to rescue the moon. Come on. Quick. Let's help the moon.
The sheep, the duck, the cow, the hen, the horse and the cat row and row. Poor moon! Poor moon! Here's the moon! Stand up! Are you ready? Yes. The animals fall in the river. Oh, look at the moon! It isn't in the river, it's in the